Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün avgustnıñ yigirmisi, bazarertesi künü. Dnipro yanında olğan yol qazası neticesinde 16 insan yaralandı, olarnıñ arasında bir bala. Saba saat yedide Obuhovka qasabası etrafında maşna yolunda fura marşrutlı Bogdan avtobusına barıp urdı. Bu sebepten marşrut avdarıldı. Bunıñ aqqında UA TV telekanalına vilâyetiniñ qurtarıcı hızmetiniñ muavini Darya Greçişeva aytıp berdi. Onıñ sözlerine köre, qazağa oğrağanlar hastahanede. O yerde qurtarıcılar ve polis hadimleri çalışa. Qurtarıcılar qaza neticesinde yıqılğan beton direklerini demontaj etti. Taqiqatçılar qaza sebeplerini ögrene. Bundan soñ qurtarıcı hızmetler yaqıt qalımtılarını asfalt üstünden yuvıp taşlaycaq. Bunıñ ile avtobusnı nasıl köterip yerine qoymaq meseleni çezeler. Şeer şurası binası altında cinayetçi yaqalanılğan vaqtında 29 yaşlı polis hadimi Dmitriy Kiriyenko elâk oldı. Gece çıqarılğan yerge onıñ ekipajı birinci keldi. Bunıñ aqqında Ukraina devriye polisiniñ matbuat hızmeti bildire. Dmitriy Kiriçenko devriye polis idareleriniñ birisinde rota komandanıñ muavini edi. Dmitriyniñ apayı ve eki yaşlı qızı qaldı. Gece Harkivniñ şeer şurası binası yanında olğan atışuv neticesinde yaralanğan 48 yaşlı qaravulğa operatsiya yapıldı. Onıñ iç organları zarar kördi, yüregi ve aqcigerine qurşup tiymedi. Bunıñ aqqında tibbiy yardımı hastahanesiniñ baş ekim muavini Andrey Kozaçenko aytıp berdi. Onıñ sözlerine köre, hastanıñ alı ağır, onıñ içün tahminler bermege qıyın. У охранника есть проникающее сквозное огнестрельное пулевое ранение. Qaravulda içine kirip çıqqan qurşun yarası bar, ameliyatı bitti. O şimdi intensiv tedaviy bölüginde. Alı öyle de meşğul, havflığan yaqın. Men şimdilik bir türlü tahminler bermege istemez edim, çünki o kerçekten de ağır vaziyette. Aqcigerleri ve yüregi sağ, amma içki organları bayağı zarar kördi. Atıcınıñ şahsı daa belli degil, bunı Milliy poliste bildirdiler. Yanında iç bir vesiqaları yoq edi, tış körünişten erkek 40 yaşında. Şeer şurası binasını gece saat birde ateşke tuttı. Çağırılğan yerge eki polis ekipajı keldi. Munaqaşalar alıp barmağa tırıştılar, amma silâlı adam polis hadimlerine qarşı ateş açtı. Cinayet davası eki madde boyunca açıldı. Aselet adam öldürüv ve polis hadimine suiqast etüv. İndoneziyanıñ Lombok ve Sumbava adalarında olğan bir qaç zelzele neticesinde on insan elâk oldı. Bunıñ aqqında Associated Press bildire. O, eñ küçlüsi tünevin aqşam 6.9 derecede oldı. Yerastı sarsıntıları sebebinden yer yılışması oldı. Neticede tahminen 2000 bina yıqıldı ve eki afta evel 7 dereceli zelzele sebebinden 460 adam elâk oldı, 1400 yaralandı. 10 biñge qadar yerli sakinler viran etilgen evlerini terk etti. Parijniñ Abrevilye civarında üç qatlı meskün binadaki yanğın neticesinde 22 adam, olardan beş bala zarar kördi. Olar hastahanege yatqızıldı. Ekimlerniñ malümatına köre, yedi adamnıñ vaziyeti müşkül, yaralanğanlar arasında on polis hadimi. Olar yanğın bina içine adamlarnı qurtarmaq içün kirdi. Frenkistannıñ İçki işler nazirligi bildirgenine köre, Yanğınnı söndürmek içün 80 yanğıcılar iştirak ete. Tutaşuv sebepleri daa belli degil. 1953 senesi memleket ayırılğan vaqıttan soñ aqrabalarınen birinci sefer körüşmek içün KNDR-ge Cenübiy Koreyadan 89 sakin yol aldı. Olarnı silâsız bölgege ketirdiler, o yerden aqrabalar, oğrağanlar ile Almaznıy gorı kurortına ketecek, anda KNDR-de yaşağan tuvğanlarınen körüşecekler. Körüşüv avgustnıñ 22 22-sinde arasında keçecek. Soñki sefer böyle tedbirler üç yıl evel olğan edi. Ukrainada Giatsint artilleriy sisteması içün 152 millimetr kalibrli mermilerniñ seriy istisalı başlandı. Bunıñ aqqında Ukroboronprom devlet kontserni bildire, mermilerni azırlağan devlet Artem şirketi. Bir kün ögüne Çerniğiv vilâyetinde poligonda bu mermilerniñ sınavdan keçirilüvi soñuna keldi. Eñ yaqın zamanda olar ukrain ordusını teminlemesine ketecek. Prezident Petro Poroşenko Facebook saifesinde bildirgeni kibi, nevbetteki adım diger artilleriy sistemaları içün mermiler istilasına keçüv. Türkiyedeki ABDniñ elçiligini tañda belgisiz adamlar ateşke tuttı, elçihaneniñ binası yanına maşna kelip toqtadı. Maşna içinden telükesizlik noqtasına qarşı bir qaç kere ateş açıldı. Neticede qurşunlar qaravul binasınıñ penceresini teşip keçti. Elçihane hadimleri ve ziyaretçiler binada yoq edi, kimse zarar körmedi. Qurban bayramı sebebinden elçilik avgustnıñ 24-üne qadar qapalı. Bunıñ aqqında diplomatik idareniñ saytında haber etile. Ücüm etkenler ğayıp oldı, olarnı polis hadimleri qıdıra. Peremişlde mahkeme Podkarpatskaya voyevodalığında avgustnıñ 17-sinde yol qazasına oğrağan turistik avtobus aydavcısı üç ayğa tevqif etmege qarar aldı. O, yol qazasını aselet yapqanında qabaatlana, bunıñ aqqında RMF 24 leh neşriyatı haber ete. Aydayıcı öz qabaatını tanımay, yolnı bilmegeni ve saatte 30 kilometrlik sıñırlav işaretini körmegeni aqqında sorğuda aytıp berdi. Eger onıñ qabaatı isbat etilse, onı 12 yıllıq apis cezası bekley. Cuma künü aqşam üstü olğan yol qazası neticesinde üç adam elâk oldı, daa 51-i yaralandı. Avtobusta olğanları episi Ukraina vatandaşı edi. Olar Lvivden Avstriyağa yol tuta edi. Saudiy Arabistanda acılıq, bugün musulmanlar Arafat dağında ayaqta turğan esas diniy merasimini etecekler. Rivayetlerge köre, aynı bu yerde Muhammed peyğamber soñki kere vaaz etti. Adamlar küneşniñ doğusından batuvına qadar ayaqta turıp dualar oquy. Bu merasimde eki biñden ziyade adam iştirak etecek. Muqaddes Quranğa köre, er bir musulman iç olmağanda hayatı boyu bir kere acılıqqa barmaq kerek. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!